Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin and the fans and im member wey dey support this pastor, make all of una come, I wan talk to una, e get why. Baba J, you be leader, you be public figure, you be pastor, which is Christ-like. Take this one very well, Baba. Think the step wey you wan take so, whether e go favour you or e no go favour you. Me, I come use the name of God wey we dey serve, including the ancestors of our land, take beg you, rest for this case. Withdraw this case from court. I dey see many people dey support you, say you go win. VDM na antichrist, na him devil wan use take bring shame and disgrace to the body of Christ. Baba, no let person ginger you do wetin you no suppose do. E get why. And any leader, master, wey no fit dey take advice or to listen to e people wey im dey lead, that person is not obliged to be a leader. E get why. And to the member and followers wey dey ginger you for this matter, just because say dem no like VDM, make una come. If baba dey do something wrong and children no fit advise baba or call am sit down, those children, dem no work. You know wetin I use am mean. No be all fight dem dey fight wey person for dey win. And two person no fit dey mad together. You dey baff for bathroom, mad person come remove your cloth, and with your body wey e open, you come run follow that mad person. Na who dey mad for inside, or who im madness don upgrade? Make una think this parable wey I use so. Make una no push Omoto Fufeyin go do wetin e no suppose do. VDM get nothing to lose. If not, Jeremiah will lose im credibility for the publicity of VDM. Make una think this thing wisely. VDM no get wetin to lose. Na Jeremiah be the public figure, be the leader, be the master, be the pastor, be the body of Christ, be Christ-like.